Hola, acá les voy a dejar grabado un clip de lo que hicimos en la clase del 20 de octubre en modelado 3D. Y estamos trabajando con un secador de pelo que yo llevé uno de ejemplo para que pudiéramos tomar algunas medidas referenciales. Y la idea es que cada uno pueda realizar su propia versión, también simplificada porque no estamos tampoco yendo a detalles interiores ni cosas tan extrañas. Así que vamos a hacer la primera parte que vendría siendo el cuerpo del secador de pelo. Con eso vamos a dejar listo como el primer avance. Y vamos a trabajar como siempre en objetos pequeños milímetros. Recuerden, ojalá guardar desde un comienzo. Y para este ejercicio estamos trabajando con una imagen de fondo. Ya la imagen yo la traigo en la vista frontal a través de superficies, plano de imagen. Y traigo en este caso este secador de pelo Remington. ¿Ya? Y vamos a hacer un par de cosas diferentes en este caso porque la forma del secador es diferente. Les voy a mostrar la tradicional que hicimos en un comienzo y también la modificación. Tenemos que escalar esto. Ya como tamaño referencial habíamos tomado la medida frontal, donde tenemos como el diámetro de la boquilla, y nos daba un diámetro de 54 en el que yo llevé a clases. Ya, obviamente, dependiendo del secador de pelo, hay variaciones, pero la idea es que estemos lo más parecido a la realidad. Así que vamos a hacer una línea recta, lo más recta que nos quede, que abarque ojalá toda esta zona. Y vamos a seleccionar ambos elementos, utilizar el comando escalar. Hago un clic en el inicio de mi línea, en el fin de mi línea y le indico 54. Así de simple podemos usar el comando escalar. Yo voy a aprovechar de guardar porque no he guardado nada, así que vamos a colocar secador. Lo guardo en la misma versión de Rhino en la que estoy trabajando. Estuvimos trabajando en la clase con una línea recta que atravesaba el secador, ya, pero hay algunos casos donde esta parte no es tan representativa y algunos hacían una línea inclinada, también está bien. En mi caso, vamos a trabajar con una curva superior y una curva inferior para hacer el barrido. Ya este caso lo hicimos con barrido por dos carriles. ¿Por qué? Era bastante diferente la geometría en la parte de arriba y en la parte de abajo. Ya la idea es que le podamos dar esa inclinación. Algunos lo hicieron por revolución, otros trabajaron quizás con transición. La forma en que les resulte va a estar bien. La idea es que sí o sí sea, ojalá lo más fiel a la imagen que tenemos de fondo. Si se nos deforma un poquito, no pasa nada. Ya yo voy a dejar esta imagen como referencia solamente, pero sí voy a colocar las otras líneas que van a ser con curvas de control en la parte superior e inferior de mi secador. Ya cuando hacemos curvas, tratamos siempre de que tengan la menor cantidad de puntos para que sea más fácil trabajarlas. Recuerden también que las imágenes tienen cierta distorsión de los elementos. Y aquí es donde tenemos que imaginarnos un poco dónde estaría la vuelta. Y la vamos a dejar hasta ahí más o menos. ¿Ya? Estas dos, la de arriba y la de abajo, me van a ayudar a que el trazo quede ojalá lo mejor posible. Y aquí vamos a tener que hacer algunas líneas de referencia, ya para poder colocar ahí nuestros círculos, porque esto va de forma cilíndrica. Y estos cruces me van a ayudar a tener también ahí los elementos, pero no necesariamente van a ser los cruces. Ya vamos a utilizar para este elemento, que va a ser, ya que es tan diferente la geometría, los puntos medios. Ya, si ustedes tienen los cruces de líneas como los teníamos con esta de acá, ni un problema. En ese caso voy a tomar cotas para poder saber los tamaños y como les indiqué, los voy a trabajar desde el punto medio. Así que vamos a ir aproximando algunos tamaños. Si ustedes quieren, pueden utilizar ese mismo tamaño para hacer el círculo, ¿ya? Va a variar muy poquito el resultado. Y pueden ver que igual no está exactamente perfecto así, pero increíblemente real. Ya, siempre hay cosas que uno tiene que ir modificando a medida que trabaja. Es parte del oficio que hacemos. Así que vamos a hacer un círculo de 27, radio 44 y radio 27 también. Ya, entonces hacemos solo uno y lo copiamos. Me cambio a la vista derecha, voy a hacer mi círculo de radio 27 y el otro ya se me olvidó, 44, círculo de 44. Y en la perspectiva yo voy a mover mis círculos. Ya, yo voy a aprovechar de copiarlo, dejando presionada la tecla Alt
y deslizo la flechita, me queda una copia automática. Selecciono mi círculo y utilizando el comando mover, lo tomo desde el centro hasta el punto que lo necesito. Y así repito, desde ahí hasta el punto que necesito, que en este caso es el punto medio. Practiquen los comandos porque siempre les van a servir. Y acá este círculo yo lo voy a inclinar un poquito, ya, tratando de corresponder con la geometría que estaba hecha. Y el de adelante también, pero muy poquito. Ya, vamos a buscar el círculo. Vamos a ir a la frontal y lo vamos a rotar ahí, pero muy poquito. Recuerden que es muy normal que nos aparezca el menú de selección. Nos permite ir tomando diferentes elementos a medida que trabajamos. Si les molesta la imagen, recuerden que la pueden ir apagando y encendiendo. La apagan ahí en la ampolleta con el clic izquierdo. Y si la quieren traer de vuelta, con el clic derecho van a devolver cualquier elemento que hayan escondido temporalmente. Y ahora cruzar los dedos que no funcione el comando, si no hacemos modificaciones. Superficies, barrido por 2 carriles. Y en este caso siempre tienen que leer lo que les indica el comando. Ya les pregunta primer carril. Uno de los trazos que hicimos transversales. El segundo carril, otro de los trazos transversales. Y luego les pregunta las formas de barrido. 1, 2 y 3. Ojalá siempre en orden. Presionan Enter y les van a aparecer estas flechas que corresponden a la costura. Cada elemento de superficie la tiene y tienen que corroborar que estén ojalá siempre ordenaditas. Y nos va a mostrar el resultado. ¿Ya? Voy a aceptar y voy a cambiar mi visual a sombreado. Y la verdad es que quedó bastante bien. No quedó perfecta ni idéntica, pero recuerden que estamos trabajando con una referencia. Entonces trata de respetar la parte superior que tenemos ahí, que tiene como una elevación. Vamos a verlo en semitransparente o en la frontal, y ahí podemos ver la alámbrica. ¿Ya? Trata de respetar bastante bien los elementos de dibujo. Así que creo que fue una buena elección trabajar con los carriles superior e inferior. Si trabajaron con el central, va a estar bien igual. Lo importante es que ojalá los elementos que ustedes usen, ¿ya? Que sean los círculos transversales o elipses de repente porque su secador no es tan cilíndrico, los coloquen ojalá bien referenciales en alguna ubicación, cosa de que no se les deforme. Ya recuerden que el barrido va a seguir la forma que ustedes le den. Y pueden ser solo 2 formas, como lo vamos a ver ahora. Ya yo oculté la parte que habíamos creado recién, pero si la quiero devolver, botón derecho ahí y vuelve. Voy a hacer la parte de abajo. Para este caso, para poder unir la parte superior y la inferior, vamos a hacer una mezcla de superficies. Por lo tanto, tengo que dejar un área de tolerancia donde va a quedar como un aire. Ya ese aire lo vamos a cubrir después con la mezcla. Así que vamos a empezar a trabajar más o menos desde esta zona. Puede ser una línea solamente referencial. Y acá también funciona con barrido por 2 carriles. Es la forma que más cómoda queda. Y como deben saber en este caso, ya es que necesitamos solamente la forma del secador hasta que exista el cambio de color. Ya no vamos a contornear los botones los vamos a hacer aparte. Y lo mismo en la parte trasera. Ahí podemos exagerar un poco la geometría si quieren que quede así como más redondeado en alguna parte. Y ahora vamos a hacer unos círculos de línea a línea y los vamos a crear en la vista perspectiva. Para esos círculos pueden ver que ahí yo me pasé un poco, no importa. Los vamos a trabajar con el círculo que se crea a través de diámetro. Entonces yo lo puedo crear automáticamente de esquina a esquina. Lo mismo acá. Y ahí se crea al tiro con una inclinación. Mi último secreto para esto es que con el gumball, con el escalado, lo voy aplastando un poquito para que quede un poquito más elíptico. Recuerden que no son tan redondeados los secadores ya, sobre todo en la parte del mango. Entonces las achato un poquito. Si tienen la oportunidad de medir un secador, mucho mejor. Ya, así que aquí estamos en la parte de improvisar. Y con esos 4 trazos, ya ese recto de ahí era solamente para guiarnos de que nos quedara un espacio. Ya, voy a tomar una medida rápida para que sepan más o menos. Ahí dejé 11 milímetros, ya, para que lo tomen de medida en caso de que tengan alguna duda. 11 milímetros podría ser un excelente tamaño
para dejar ahí de espacio 10-11 milímetros. Y ahora nos toca nuevamente el barrido por 2 carriles. Ahí pueden ver las geometrías hechas. La verdad es que trabajar con este círculo de diámetro a diámetro, o sea, de diámetro, perdón, de extremo a extremo es bastante cómodo y después escalarlo, porque así no tenemos que estar moviendo el objeto y tratar de desplazarlo. Ya ahorra bastante tiempo. Volvemos al mismo comando, superficies, barrido por 2 carriles. Carril 1, carril 2. Forma 1, forma 2. Se aseguran que la costura esté en la misma dirección y mirando hacia el mismo lado. Y les va a quedar el resultado. ¿Ya? Y obviamente me van a decir, falta una parte. Esa es la mezcla de superficies. Hasta ahora, como pueden ver, yo no he desplazado ningún elemento, no he borrado nada. Todo me sirve en caso de que tenga algún problema. Y me falta la unión. Ya la unión la vamos a hacer con este comando que se llama mezcla de superficies. Pero para eso tenemos que hacer un agujero acá. Entonces voy a ir a la vista superior y me voy a guiar por mi geometría ya creada en la parte inferior. Y vamos a hacer una elipse. También puede ser un círculo y lo achatan un poco. Voy a hacer una elipse desde ese mismo centro. Y para que no se me dé vuelta y no quede inclinada, voy a desactivar la referencia de objeto. Pero sí activo el ortogonal. La idea es que el elipse sea más grande que el manguito. ¿Ya? Eso es súper importante para que tenga un espacio donde pueda hacer la mezcla. Y en este caso, la voy a dejar por la parte de abajo de mi geometría y va a ser mi elemento de corte. Vamos a utilizar el comando recortar, donde mi elemento de corte, objeto de corte, es mi elipse, enter, y luego selecciono por dentro de la elipse, perdón, ahí, la superficie, el espacio que quiero cortar. Y presionamos enter. Queda súper raro al comienzo, ¿ya? Ahora, mientras más grande la elipse, más va a ser el área que ustedes van a poder cubrir con la mezcla. Si quieren, pueden aprovechar de mirar ahí si corresponde con el área que tiene el secador. En mi caso yo creo que está bastante bien a esta altura. Ahí pueden ir revisando si está bien el tamaño, si lo tienen que agrandar, pueden devolverse y volver a recortar. ¿Ya? Así que vuelvo a esconder mi imagen y vamos a hacer la mezcla. Superficies nuevamente, como hemos trabajado durante todo el video. Y vamos a la zona de mezcla de superficies. Me va a preguntar el primer borde. Vamos a hacer clic acá. A veces no lo selecciona automático todo. Y en ese caso deben utilizar la opción bordes en cadena. Y a veces el autoencadenar. ¿Ya? Así que tengan ojo ahí. Y luego la arista de abajo. ¿Ya? Ahí me la seleccionó por trazos para que pudieran ver igual lo que hace. Me va a mostrar como siempre la costura. Y presionamos enter. Me va a aparecer un cuadro para poder ajustar la mezcla. No se queden con la mezcla que viene por defecto, ya muévanla. Traten de jugar con ella, vean qué tanto la quieren ajustar. Revisen los parámetros. Ya lo peor que puede pasar es que les quede de repente un poco extraña, pero ahí ustedes pueden trabajarla con mucha calma. Y así van revisando si se parece o no. Si quieren se pueden quedar con la imagen encendida. ¿Ya? Y vamos revisando si se parece o no. Lo voy a hacer de nuevo. Superficies. Mezcla. Primer borde. Segundo borde. Y si me dice que no se puede, es porque hay bordes sueltos. Volvemos. No pasa nada. Bordes en cadena para la segunda entonces. Ahí, ahí. Y siempre en orden, chiquillos, no se salten una porque si no el comando no va a funcionar. Una vez que les aparecen las flechitas, ya estamos. Y siempre lean arriba cuando les diga primera y segunda. Y ahí vamos a controlar, de acuerdo a la imagen que tenemos de fondo, vamos a ir revisando si está bien o está mal. Yo creo que está bastante bien. Se ajusta súper al trabajo que habíamos hecho. Y ahí nos queda el cuerpo del secador. ¿Ya? Es la parte solamente externa. No hemos trabajado ningún otro detalle aún. Y yo voy a hacer una copia presionando la tecla Alt y desplazándome hacia un solo lado. Y estas superficies yo las puedo seleccionar y las puedo unir. Y ahí ya me quedan todas en un solo elemento.
Ya puede que no se vea muy significativo hasta el momento, pero de a poquito vamos a ir dándole detalles. Así que en el segundo clip vamos a ver las rejillas, la parte de abajo y algunos botones. Espero que les sirva para poder completar su actividad.